Asa mo ka karon? Oh, naa diri sa may hagdan tol, nag silpi-silpi ba, picture-picture kuno ay, kawala sa kalaay ba. Ayo biha diha tol ah. Basi masipyat ka ba, mahulog ka, masakitan unya ka. Okay ra man tol. Anad naman ko mahulog sa mali nga tao. Munang anad na pud ko masakitan. Hugot pa more. Okay ra na tol, makamove on na ka ana. Move on. Ikaw gali o kung magali ka naka-move on, sukad nga nagbulang kung duha.